coaching hona ra dona phan ili suri kadam pajiri lo lapen arnam lo hujumi hang iponi lo lapen pini nili dak press meet ke phan ko ka theke hoptai sia prang nili Central Empowered Committee constituted by the Honorable Supreme Court of Hania alo pale application pale halaso application ke play nang ko ka theke litum penang dor bugri habar lapen nili ba habar long sangti lapen arlong ki hum kilit pikajo hala tagalang roy lang jeng lapen ratu akisung dokoklo lapen lang roy lang jeng ana jam ke thitame nang bilablo pen lang roy lang jeng long langda chinglu dam no lo langda chosok dam no lo thangda klem no lo alang kache ho gakhira lang son thorlo lapen lake rat phan isi atorchar pusi nili matha dam lapen sangti arlong atra kache lat onga joini ilitum towaranta ave pinlo ge ratum sung pikano laso ajoini bon same badu tame ratum sung delo towara be delo pu matha bangwe ningkang kep bagdolo sanonata idi tumlong towar mesen ave laso joini sinili Central Empowered Committee long alopale damnang koglo je langroi langjeng hapuna along arlong sangti ki hum kilit pik abang ington nang po pen hapu environment bang mesen pen pini da donang po lapen kebang jilang ani da donang po kedonang ji po theke saikatiki long tame ngai langka dure do koglo penang ana hidi long ke langkeli lita do koglo lapen langroi long tame okta viderlo lapen munitum tame langroi long tame langcho sokdam nulu athega langmachi not fit for drinking lasi ilitum rar phantame matha nangji labe pini ni li mainly sida press meet ki phan ko ga theke isige lam klar ka pg phan nili phan na pache thang tab do pik dak animal corridor ka semarji pu alam ta do tiger reserve ni pa semarji pu alam ta do kapre do lasi nili tiger reserve ta pasemar me nili animal corridor ta pasemar me nili toka tokon pe lapen is elephant reserve alam ke litum kapache thang tab do bon same nili poriponing tum the government tum ke toka tenke project elephant is a central scheme initiated by the government of India during the year 1992 hutke lake nige jodmo mas jodmo mela nige 2000 utsi ke jodmo hala sotsi Kaziranga Karbeng Elephant Reserve alam nangke clan to strengthen measures for conserving elephants, their habitats and corridors. Under the scheme, the state governments of elephant ranges states identify and propose conservation areas that can be declared as elephant reserves. Lalo. Lapen laso noni karinjeje line manke narjunuba mekano. The elephant reserves are conceived to be management units for implementing management strategies to advance elephant conservation and at the same time foster human-elephant coexistence in the shared landscapes. Atheke laha inglong ki ingnar tum tado. Lasi government tum ki pu bangke laha inglong ingnar tum da dolong pa mekanang po muri tum da dolong pa mekanang po ingnar pen muni bon kache bohong ta abedan po. Lapen laso elephant reserve pasemara theke ignara women's do harake ingnar tum tado lasi government tum kamenes ki joy ki je phansi halaso area ke ka declare. Hada hem kim long le tang ho nang tumanang thur labji ta ho lapu lama be lapen nang le tum da isi line ke confuse hota hai ni application lo dagnili ke tok do the area where the Daithor river and Nangsari river is situated ne dak Daithor village pen Nangsari village pule ke tokali the area where the Daithor river and Nangsari river is situated Karbenglong hills falls under Kaziranga Karbenglong Elephant Reserve. So both this river plays a vital and significant role for this elephant survival. Atheke Daithor langre pulote Daithor rong long dam phansi Daithor langre puchakali a stretch ha thak pen ke bang phana Daithor langre pusi puji lasi lasopor ke pache thang tabda do o lasi Daithor long tiger reserve se mar de jita horo mukhana tiger reserve se mar de jita ma kaprek din tiger reserve animal corridor se mar de ji puke lahai lam ke a hokali semar me lake klar dak pensi rat tumhan pachini poniglo lasi pache thang tabdo andame nangli tum laso hin bang confusion avipo kusi neli pen ke chuni ripon iglo pen ningthelo lapen neli government na kachuni riji bang la henlo ili tum hapunarara sangti arlong phan loksi chiki nang poma I tumanar hapu nileba habar puno dorbogri habar puno employment source ave kopilo ratum ke claim poke lasi government tum phane chuning rilo hala po rat phan employment source ki pj phan jate alang tum sangti arlong phan chot dependang ni athe sangti arlong phan si depend chot pete momo ke cholongger jima sangti arlong ke athe sangti arlong nang chingjok je lake enbom igbompo arlong ta phur bom ave bompo anke nampinam duta hing nopo itum habile dam tahan hai ta avelo lapen langroi long tami auction edita avelo pen lang le kenang jita avelo saile tiki jita lang avelo
la sili tum pini phan matha choche si mo na matha nangji la pen anu tin le sang ti along ki hum et kali 95% so se ara tum sang ti along hum he inte la sang ti along ki hum join ni ra tum sung nang po mai da anu tin la sineli la so a issue ke political issue ta gali pen mane ban pasik sagji ta gali seneli ka theklong ra tum ki sung ni theklong join si neli se ang tonga chipadu la pen neli phere re pin pen me thang phanchama tha the pin me sine rar phan karjapi lasi stame neli da muni pinang po la so bang neli ko pine ka chok che dokok plete neli phan nang dia boni tha ji bang ke alangli ajarakam le claim sitami ajar step le sitami alangli intention ke mane kehno pugawe barat pan ke pasungi balang mina a profit apan ke claim ji puge aso intention ave kopima ke claim kopima a step ken ke lage solely alangli environmental conservation ba community han ke matha kiching hon dokok si ke claim lasi ili rat tumta unan ke choronang po chodon dunang po enke lahai rumors ba defamation lahai bang ke unan ke li rat tum si filter dun thena po la chok lasi nili rat tum ching hon pik asi nili la ke claim asai tame a phichi ru de nili arjak thipji pen nili unan ke niche somji la pen litum de thora hinna ka phalang nu ke nili pini talo penap talo ke keta nili chedonu thek thek la pen nili un tikke nili arjak thipji